Tang salni hor kuthugo koila rwkanai khungsa khali dumper tei mairum twlangwi tongmani lorry bai thutailaikha. Patimung patikha North Tripura Hangkor Churaibari thana bai khopjak 8 nong Assam to Agartala rahal kotoro. Horni 2:30 AM o amchaini lukurok khorang khwnai patimung thaio phaikha. Aboni ulo amchaini lukurokno saga dukhu mannai khorokthamno khosakha. Phiyaba dumper malkhung chaloknaini logi tongnai Sajul Islam malkhung bisingono kwchaui tongrwkha. Koktwma manwi patimung thaio phai sokpaikha Churaibari thanani police tei Premtola hor bwtharnai tangbedekni samung khlainairok. Phiyaba borokbo dumper malkhung bisingo kwchajak Sajul Islamno tikhlai manliya. Aboni ulo JCB tubui hor bwtharnai tangbedekni samung khlainairok tei amchaini lukurokni sep bai Sajul Islamno tikhlaikha. Saga dukhu mannairokno Sonichora sakam nogo twlang thangkha. Aroni simi Silchar sakam nogo refer khlaijakha. A salo amchaini no khoroksa borok sakha, saga dukhu mannairokno Silcharo twlangwi tongphuruno dumper malkhung bisingo kwchajak tongmani Sajul Islamni langma chokha. Sago dukhu mannai khorokthamno Silchar sakam nogo tabuk sak naikoljagwi tongo. Dumper গাড়ি আর বডি গাড়ি সংঘর্ষ হয়েছে। ঠিক আমি 3টা 5-তে কল গেছে আমার বাড়িতে। হসপিটাল থেকে এখানে কল করছে যে একটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে কেন? তুমি তাড়াতাড়ি আই। আইতে আমি 3টা 11 আই এখানে পৌঁছি, পৌঁছে দেখছি যে দুটা গাড়ি একসাথে ইয়ে আছে। বডি গাড়ির ড্রাইভাররে হসপিটাল অলরেডি নিয়ে যাওয়া হয়েছে। আর ডাম্পার গাড়ির ড্রাইভার মানে গাড়ির ভিতরে রইয়া গেছে, তখন তারে উদ্ধার করা যার না। এরপরে সাথে সাথে আমি একটা জেসিবি আনলাম, পুলিশ প্রশাসনও আসলো, ফায়ার সার্ভিসও আসলো। প্রায় ঘন্টা 1.5 ঘন্টা আমরা চেষ্টা করিয়া, জেসিবি দিয়া ইয়ে করিয়া তারে উদ্ধার করছি। প্রায় 4:30টার দিকে তারে উদ্ধার করিয়া হসপিটালে আমরা পাঠাইছি। টোটাল চারজন। টোটাল চারজন। এর মধ্যে কেউ কি মারা গেছে? এখন পর্যন্ত তো খবর পাইছি না আমরা। একজন মারা গেছে, ড্রাইভার। মানে শিলচর প্রেরণ করা হয়েছে, আমরা যতদূর জানি। Bureau Report, Kokkhorang.